Өтек өнен эфирге сақасыра информационны бейріні көрағыз студияға Любовь Гоголева лебін бұчасқа. Ардақтан алжамыт республика тағы соллары таттаға онына ұс маяға сөргіттілер. Жакуска ғайын бәліттерге өленен қатчылы бастықы форма ұдылар. Бұлыргі кәм ғыр күндерін кепсер кейнені өлен жәліндетігер ұсталар. Сонтар сәлінетігер бағар кемігер әркейі сормасы олланна. Бұтығынан олықтық бағарына час қайтын әрелер. Бағар октябрскі ұлсаға тұрар көхірі программатығар қапсы бұд. Білеген кейі оларба түйет квартиралақ жиға болла. Олықтықтар сырдаталарына нөлбіт әркейі етерік тұрқтақ бұрғалығы жиға керен, иттер сұрықтан оғы қатты бұд, ол түмігер бағар сағлам бұд. Өмекен ұлығын түрүт нәлеге ұлыс кейінттен сама чуғасыр әрі қассайын айы айын солғыр ұстықтар өз күйлер. Нәлек ендігер өрі сонна әлге үрек қолбағыр сіргер сытар болан, үрек ұғыта олан қалар түгенігер айын сола бұстар. Түрүт нәлеге ұс нәраттан сүйістен тақсай бересті түйетші сытар, ол сама чуғас нәленелек бұнынан ағылар. Манна күңі мысына сола бар әрі, үрек ұта тарғын атағына әмме бір күхілғаны өз кәтер. Антон Сайының моторда қоңатшылар тоқтылы соғы аянылар. Манна жону тағы дейерге сама табғастақ көлі моторда қылопқа. Білген бұ аяннанырар мотор бұд водометтен атырар. Антон Славкаттан түріпке дере аяннырға бір час кәреңі аяннан дейеген. Әлге қая үреға болан сүйреке төтірген отамаған әлбәқ онна қарғы өскүр сире частадық түбәр. Аян жона қарғыстыры туруларығар моторда қылопқаларын соғырға көәлләлер. Машины тянут лодку. Голова и зам головы. Федеральный сумка кирга. Дело барар боллакна. Моторка и кангара вете кетун чакат не тюрюген. А чё ре инги не лялар. Бензин то на тахара уракан запчасти только твет. Дем болар. Юнкнис уре хтадан ола тахталар. Нахайле денеллар. Олықтықтар лодқыла құттілірі бары да керейті анығылы омық мотордақтар. Келі бары үлбебес 30 литрі ұматығы үрділілер. Мотор бінті де частаты қалжанар. Оның сұры айы атығылағыларығыр білін тұрар әлбіқ өбі қарчыны әрейер. Ордук чаһанай предпринимательдер магазиндарыгар атыы агалаларыгар ороско тураллар. Нэхлене бэтин на тарифынан хаджар, но ал тарифтара, конечно, хаспидикияга ыраккан. Маннык бу бэте кымат, бу пенсионердер, кымат инвалидтер инникке нахалаханнык айнырга келеге барга ыргаталлар. Қалыма федеральный трассаттан түрүт нэхлегер кирер саңа суол, самай устук участокка келен, төт берестел ақсер қалбыдын кенне, үп қарчы көрілі бәкке үлі тоқтан тұрар. Артур Старостен, Саха телевиденията, Эмекен Улуға. Онтан таатты онны ұс майыл ұстарғар соллары сөргүйтер үліне салғылар, бұтығынан транспорт онны сол исқа айстыватын министерісті өтігер хитнерелер. Ұс майыға амма солғар ұғы тағыма түсті айын сырыта сөргүйт үліне. Онтан таатты ұлғырыды көл қарбала, қуалба ұс таатты нефти базы қайысқаларғар солу әмен ұрдылар. Білген манна чөркөк дайамма тора көл дебдерге ытық көл соларғар ардақтан сылтан әме сыры соқ. Тұрстырой тәрілті сөргөті үлеттін ұғы тағыма түстіғіне сағылырға бәлем. Қотығыл өліңе Федеральный университеті хинен үлелер Қотығы Сирекологиятын научны чиншер институтын ұшуын айдара бүлі өріске кен қабаннақ чиншейіні ұталар. Бұғылан содолығар ұғы қарамайдарын өріс қытытынағы сере бору, үйнейіні өретерге бор обалалар, чолан сұнтар ұлғығар тәңке бордың сұнтар анныттан өріске бар балық арағын елеминен тұтан елже барарға бәлемнәетлер ұлықтықтұртын балық тұрғын тұғынан ұйтыластылар. Тох бу бағылан кенеттен тох қарақ қабрағылар тох тохылар ебі арейді. Ол түмігінен әтіне келені уже бары кереті уже әтелдер балық ачабдың тұғына. Балық оқ болы дейлдер, барды болы ана олық қырапыда қай ағайық болы қалды жүр. Отын ол білдер, әйті бағылық ұлар яғаныттан оны аға кармавой басы дем болады. Ол ұлыр яғынтын соқ болып ұтатын білдір.
Ухук иллин кахайстывалары гар техниканы атылығы субсидия тулатта. Бу манныг жалга премьер-министр Дмитрий Медведев илибаттата. Чепчетті кемей ойсол атын сүрбебес отут бұрғынға тие болуға Дмитрий Медведев бойнер регионларға техниканы тиен ағылы үңгеті сығыналаған білеті әті. Онын кахайстывалар догабарақ сынне сүрбебес күнігердері түхерістектарына улахан чепчеттіге қапсалылар. Бұйылты кахайстыватын техникатын субсидиялағынна 10 миллиард солковайы тұрдылар. Республикаға аған бастықытын білейттері үлінен қатшыйыға намыт форумы тәрелері. Ол күрдік бұтарайын дұробетгер қатшықтақ кейі қығылғатын кейін әгеға хитнерер сұрықтақ үлінен қатшылдығы тән бір аптаналарын сетегерге тұғыланар. Форумға алта түйілгі өлелер бір сүрін балаққанан үлі жарбанғаты болла, манна отуттан тақсы тәрелті үлі местетін тағарда. Жарбанғаға 16 ұлыстан дұробеларғар қатшықтақ жон келі. Того сюсюльба агастерельтага усангарты инче уле местада бу инвалидтерге ананан турар күн бүгүн ике агарты инче ки оны уле дийиндер. Бу манда беге контролне бевет надзорне функциялар патиеханада. Обсенан бу форум егер бу ходулу инглин федеральный университет кометуне научно-практическая конференция терен уле летиекпет. Манда бу чонайдар бәлерин көрүлөрүн этиэхтера биеха киндер то этергерле бүлү шөбелере амалара бие өлөбүтүгө туттар бүтүгөр бие хүрдөк нада диягын эле. Сахасырын эдер урбаниттара төрдү селенге экономической форумга кыттыларын тугунан пресс-конференцияга кепсетлер. Форум балаган ыйын 11-с 13 күндергер Владивосток оракы ытылынна 6-10 таздайдуттан 6 тыгынчаттан такса кейкытынна. 35-тергер дери саста ахадер жону хук илинге регион сайдаргар тугуланмыт проекттарын көмүскетлер. Технологической урбан хук илин экономиката сайдаргар оролун тугунан теме сүрүн болла. Манна Сахасыриттен 9 эдер предприниматель кыттан келле. Натан бәбер бу фәмәй интригене ян то ким дорда ол жоллах тем бар онды курдук жондор кадәр бестәкә индике хәйди гәрәсә кәмә күш кәмә булалар онды курдук хакыйрен предприниматлар будан күш тәхтә дигән атым дәдәргә бу курдук бизнес школа курдук онды информативная камерлар һуга бит күшләргә онда бихи хакыйр тәхтә булып тәхтә астыным. Бүгін пятница телеканалға кейі әсетті часқа Ореол онына Решка бері тақсыр. Манна республика кейін қоратын көрдері өқтірі. Устар хаманда тоймады, ғығар ербет тоң сарыстыватығар бұл ұсқы онына датын сердерге салжы бұта. Бүгінгі тахарыны Жанна Бадоева онына Ольга Антипова ұйды өқтірі. Жокускай туғынан кепсир тахары Россия қораттырғарынан мұт сүрбе бериттен бір дестері болар. Онтон бу неделектен саха телевидение тыгар lectorium.saha деген саңа бери эфирге тақсар. Бу саха көрдірі рейтнерал кампания, Республика наукаларын академиятын, онна мая история музей комплексын кыттығас проекттергар. Беллер учуын айдар, бөлі хүйектер, туғанна қайгелергер сир түннюге бол бұджон. Наукаға, историяға, олыққа сығынақ дерін саналарын үллесті ехтірі. Бери сахалын учалы екі тылынан тақсы, амаңнайгы бери елжета профессор, беллелі ахатнограф, академик Анатолий Игнатьевич Гоголев, кене саха түн бұлыргыттан кемтен кенеғы, қантан қаннағы ден айтыққа құрылды. Бери редактора сурналыс Катерина Григорьева, режиссер Мария Константинова маңнайғы бери саха телевинетігар. Бенеденеке кейхе 9 час 4-дан 5 минутаға тақсар. Өләнжелінде дегер саңа ұңсұран кенен ұсталылар. Отуту сылларда қабол бұт ғырахан кәмнері көрдірір. Победители умереть ұңсұран кенені Александр Лукин режиссерда бөлі ғұста сылжар. Кенет сынары иға Василий Василиев қарысқал, бұ жулан түбілтіне әдер сылжан қырай өрететші. Мария Нисимова кәпсәнеттен істен кәнікі пьесе сұруй бұда. Айыр бөлің исторический кейнені ұстары бұ бәйіз кәлейлері. Жын олыққы бол бұд. Ұжырым жеттер сұжанлара мұтшы күйға Капиталина Аблезова жәліндеға істебеттен ұрғақтары әмтір. Бүтәйік әмін қырақыз шаңы берәт бәйті сұрдық түңна бұстар. Бұ тұғығар ұрған орылу, олық тоқтыры күтті номыны алтыс бұд, артығы сезетегер үйренер Мәсті Кароленко итеғателі әқ. Когда мы приехали сюда, меня все настолько восхитило, настолько все поразило. Вот эти вот люди, доброта, открытость, отзывчивость, вот эта вот природа, чистый воздух. Бүгін әдеркен қыстақ ұлы қолбур сұға түгене ұғылылар. Ураға егер әбенкелі өбіге аға үйелі ұстылға қото ұрылы бұд. Үсенінің ұғыруының кергетілі бет асарғы таңаста маңы ғылжыттар әғірделі келбіттер. Бір жүктеде ден тапталлақтары Мариналақ қыстапору кейнеға жүннәқті қолбауды бұд.
культуры лехтерам, но худяго что идут лебедтерин, он на музей, музей экспонаттара, он на бу Конан Надежда Колодезниковтар, где игняге, ураха игн тох пар и тем кому он танган сабын кет гелим баратин лог дихеджаллара на интересне он на эти ник було канаде бит. Массовый сынга юскун устатыгар барыта, юсюшчекеги углунна, олкурдук дилкен алако этнический, аранчикан народной үнкү амсамлылара төхүкүз болулар. Уголлубуттар өбүгөлөрбүт жаһанан олорбут укулаттарын көрдөрөргө кыттысбыт жолло жолмуттен үрелле. Устуулар бу кыгын аксымжызыгар эмие салганан барыяктара. Эхил күн аханыга санала Капиталина Блезова туһунан кийине тагыстагына ытчаттарбытыгар иитер үрөтер султата үрдүөгө. Гунарбай Гилдина, Юрий Фимов, Александр Иванов, Өлөн. Улуки хиты нагарон халлар бүтү төтөм нуллуба түйелех социалистическая үле героя Сахан Ротун Суруячта Дмитрий Конович Сивцев сорунум оллан төрөбүт күнүгер бир дойдулактара кине сырдык атыгар сүгүрүдүлөр. Сорунум оллан кистенер сирин тыннагар бета ыйан турашы бу ытык томторго кине төрүттөрө кан уру жоно көмүлөн сыталлар. Бир үе усталак логор бар жонугар сүнткен үтүөнү үелеги оңорон аян да калар бу сүтү кеге көмүсүңөгөр тыннак сибеккилери сүгүрүе урдулар. Бетин нарутугар эльбеги оңорон аспыт кеге боллагы бир үени олор бут кеге онна кине курдатты көрөн касымы үени курдатты көрөн эльбег үлени чөмчөтөн оңорон араңалан бар бут улахан бөдөн кеге болар сурна моллан төрөппүт оготун керете бүйбейден орто дойду очуруттан карыстан каалары бут оюнускай лаха мункадет берибикке ыллык суола оспокко тыргыллар бүгүнкү ылжыттары оюнускай кохондугур кой бут көстүүлөрү ол аспыт кеме тилиннери эргите көрүстүлөр. Баарыр кынаттах кыталыктан ордук. Тырымныр чыычагым. Сүрягым сөбүлүр сөөкүтчө догору. Бу юбилей битер белемнен бир на туркка жабы чурка жонура. Бу бүгүн келби беле күнү зорумна сорунум Аллаһым төрөбү күнүгер. Түбэхэн бу жикти күнү белектээте 10 күнүнө кырдаканыттен. Бу сылаасет келех алас үктенмитере воскутар налытар чумпу долгуранга киллерер жиктилех. Ураты кийине белектеби дүйөм алас уяга салгына ала жалагдыргыла чумпу бейте арчылан алхан атарар. Тем не татуны олонко да жута ехпын бахаравны. Олонко түрэвит, вескэвит да жута. Онлук бейте былыргы тутууларынан сахаранизм болбутан сёгобы нэдэ. Отчетова кемнерді. Негенен туғынан ұраты күйігі оғы берді. Онан сұрынам олдан ойынызқайғы сүгірген бар жан күйігінен сүргіпі тұғына қалыр бұты бұ ұтық алаға мақтал керекеде болан, үйе сас тұқары үйкер күйі қотын өрі айна чечири екі тақтағы айқалды көрсуяға. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Санымыды тенне көрсуяқ қадері.